Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ацы аз бантыст сӕ разылӕууӕг хӕстӕй 95% сӕххӕст кӕнын, ома 2011 азы нывӕзтмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыд, уыдон. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Дӕсхъӕумӕ сцалцӕг кодтой фӕндӕгтӕ, уымӕй бирӕбӕрцӕй фенцондӕр сты хъӕуты цӕрджыты уавӕртӕ. Дӕсхъӕу та ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Знауыры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ куысты ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Ацы аз хъуамӕ кӕронмӕ фӕуыдаиккой сӕрмагонд проект Гомарт Вахтанайы куыстытӕ ӕмӕ ацы дыууӕ хъӕуы ифтонг ӕрцыдаиккой нуазыны донӕй. Дыууӕхтонмӕ уый ӕвӕццӕгӕн баззаджын уый тыххӕй ӕмӕ сыфӕрӕзтӕ уыдис уымӕ уыцы фӕрӕзтӕ нал сты. Ахӕм цы проблемӕ фӕзынди. Мӕ ир хъуыды кӕнджыстӕм, куыдӕй саразӕм, уый дӕр кӕронмӕ куыд бакӕнӕм, нӕ сӕмӕй адӕмӕн сӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕуа. Шутник Алатагъта проверка материалтӕ ӕртымбыл кодтой мӕ Ирын дарддӕр ӕдде уыцы материал тасӕгысты прокуратурӕмӕ нӕй прокуратура сты уже бӕлвырдӕй дӕр фенын кӕндзысты се аххосӕй мӕ ке аххосӕй ашы водопроводный система нӕ сырӕзт. Дӕсхъӕмӕ сарӕзтам дон ӕмӕ адӕм дӕр райгонд сты, кӕдӕмты сарӕзтам. Знауыры районы электросети хайады кусджытӕ дӕр бакодтой дзӕвгар куыст. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты баивтой цалдӕр хъӕуы зӕронд рухсы цӕджындзтӕ ногтӕй. Ахӕм куыстытӕ ныридӕгӕн бакодтой Зиулет, Бахъаты хъӕу, Метъех, Азуат ӕмӕ Гатыгкоты хъӕуты. Рухсы цӕджындзтӕ ногтӕй раивын хъӕуы ноджыдӕр районы хъӕутӕй дыууадӕсы ӕмӕ ацы фӕдыздӕхты куыст дарддӕр дӕр цӕуы. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг цау ацы аз районы цӕрджытӕ уӕрӕхӕй банысан кодтой дыууӕ бӕрӕгбоны. Хъайтар-революционер Айдарты Знауыры райгуырдыл 130 азы юбилей ӕмӕ районы сырӕзтыл та 90 азы. Бӕрӕгбонмӕ уагъд ӕрцыдысты бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ. Равдыстытӕ, концерттӕ, хъӕуты цӕрджытӕ уазджыты размӕ рахастой сӕ хирцӕттӕгонд хӕринӕгтӕ, уӕливыхтӕ, дзыкка, къало ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзаджджын хӕринӕгтӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр кодтой фейерверкӕй. Афтӕ ма районы официалон ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд 1900 нӕуӕдзӕм азтӕй 2000 азмӕ чи фӕмард, уыцы зынгхуыст хъӕбултӕн поселочы центры цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты Знауыры поселочы арӕзт цӕуы 80-фатерон цӕрӕн хӕдзар дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хорз хъуыддаг хорзырдӕм бандавдзӕн районы цӕрджытыл. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд куы фӕуой ӕмӕ хӕдзар эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы ӕрцӕуа, уӕд стӕс бинонтӕ суыдзысты райдзаст хатӕнты хицӕуттӕ. 2000 азы хӕсты фӕстӕ ма Знауыры районы хъӕдын хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд 15 бинонтӕн. Радтой сӕ бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъуыд, ахӕмтӕн. Сӕрмагонд номхыгъдтӕм гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты уӕлдай тынгдӕр чи тыхст, ахӕм бинонтӕн. Цадӕггай сӕ агъуыстытӕ тӕдзын райдыдтой ӕмӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕ тыхстысты уӕлдайдӕр ӕвзӕр боныгъӕдты. Ныридӕгӕн ацы коммуналон гадаичтӕн дӕр ивд ӕрцыдысты сӕ агъуыстытӕ. Мах стыр бузныг стӕм, бузныг сын зӕгъӕм нӕ хицауадӕн дӕр стыр сӕ къух кӕй радаргъ кодтой мӕнӕн, се ххуыс кӕй бакодтой. Афтӕ ма районы уагъд ӕрцыд бирӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Уыдоны хсӕн нысаниуӕгджындӕр уыд дзюдойӕ цы турнир уагъд ӕрцыд, уый. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Ерысты хайад райстой канд нӕ республикӕйы дзюдоисттӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Ног 2002 азы нывӕзтдӕр ныридӕгӕн у арӕзт. Дӕсхъӕумӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны дон. Ӕппӕт куыстытӕм дӕр цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рывналдзысты уалдзӕджы. Оттаты Алена Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй Азыла фӕлгӕстӕн.